Toudabor, nou ti a kontan exprim nou sinpati avek tou bann Super Cash Back Gold, bann Prime Asset, ki bann dimoun ki met kas dan BAI e ki nou konpran, biensir, zot sitiasion. Me bon, mo fer rapel osi ki e gouvernman, e lopozision, e Roshi Bhadain, tou finn dir ki BAI finn enn gran Ponzi scheme. Dayer, pa bliye ki Paul Bérenger ti lider lopozision sa lepok la, se premie politisien ki dan Lasanble Nasional ti denons BAI pou dir se enn gran Ponzi scheme. Roshi Bhadain sistematikman inn dir ki ti pe kokin lapopilasion, ti pe kokin dimoun. E efektivman, inn ariv enn sitiasion kot inn exploze. E de se fe, nou trouv otan dimoun ki inn trouv zot an difikilte. Mo pa pe koz zis bann klian de BAI, mo pe koz osi bann anplwaye de sa bann institision la. Me les mo vinn lor la, a sak fwa Roshi Bhadain sirtou inn vinn dir li pe pa trakase, li ti pran commitment ki ena larzan e ki pou ranbours sa bann dimoun la, e dayer ti fer blan. Or, premierman, zordi, kan nou pe get inpe ki linn fer, enn, nou bizin dir, ena bann zafer bien troublan par rapor a ki manier inn dispoz de bann bien imobilie, bann assets, donk, a ki inn servi pou repey an parti sa bann klian la. E dezieman, aster nou konpran bien kifer Roshi Bhadain kite, inn ale. Tou sa ki li ti pe dir, limem li pe pran langazman pou ena repeyman, et cetera. Me nou trouve ki zordi, ena tre pe de bien imobilie ki reste. Donk, ve dir ki ena tre pe larzan ki reste, e par rapor a langazman ki li, li pran, donk, otan de miliar ki res a peye. Alor, inn anbet dimoun, inn fer krwar, e zordi nou trouv nou dan enn sitiasion vreman, mo bizin dir, extrememan difisil. Alor, me neanmwin, le gouvernman, nou pe esey gete ki manier pou fer fas a sa sitiasion. Me ena solision a se zour, kontrerman a seki Roshi Bhadain inn rod fer krwar. E mwa, mo panse, se, fransman, mo trouv sa totalman ipokrit de so par, ki zordi, li al rann vizit sa bann grevis la, li al vers so bann larm krokodil laba, alor ki le pli gran responsab, donk se li. Me, kouma mo dir, nou ena enn travay ki nou pe fer. Ena enn parti de bann dimoun dan Super Cash Back Gold, inn gagn zot larzan, ena enn parti ankor pe atann, e zot pe rod enn garanti par ekri du gouvernman ki zot pou ena enn solision. E mo fek explike kel e lasitiasion. E mo fek dir ki manier Roshi Bhadain blafe e ki manier li anbet sa bann dimoun la. Me selman, les mo dir osi ki grev de lafin, li pa enn solision a bann problem. Hein? Nou, petet, enn gouvernman, nou pa kapav fonksionn an fonksion de grev de lafin. Nou esey fer le maximum ki nou kapav fer, me selman nou bizin dir, kouma mo dir, laverite, kouma sitiasion la ete. Donk, le grev de lafin, li pa enn solision. Me ena enn regroupman otour bann dimoun ki pe fer grev de lafin la se matin, il semblerait ki zot tou pe atann enn vizit. Eski ou pe anvizaz al get sa bann dimoun ki pe fer lagrev de lafin? Non, mwa, gete, mwa, mo ena bann responsabilite, mo dir grev de lafin, li pa enn solision. Bon, ena bann kamarad ki fwa pou ale pou rann vizit bann grevis, me li pa enn fason pou nou trouv enn solision a bann problem. E nou kone ki problem la ete, mo fek dir ou ki bann problem la ete. Me, Misie Premye Minis, ou dir ki nou esey pran larzan pou retourn sa bann klian, ex-klian de BAI zordi, dan le zour. Me sertennman, ena problem larzan, seki mo fek dir. Parski Roshi Bhadain inn vinn dir ki pou dispoz de bann assets de BAI e pou ranbourse. Or, nou trouve, kouma mo dir, dayer, ena enn komision danket lor ki manier inn dispoz de bann shares de Britam. Parski inisialman, Roshi Bhadain mem ti pe dir ena tan miliar pou gagne, me finalman, inn gagn preske lamwatie. Me nou anvi kone, mo pa pe akiz personn, me nou anvi kone ki manier inn ariv de sa sitiasion la. Ou kone? Li mem, li ti pe dir ki lasirans NIC, be, ena Prudential ki'nn fini met lali, ena komie pe met lake pou aste sa par miliar. Oh, kan nou al gete, nou al verifie, pena okenn lof. Absoliman okenn lof. Donk, tou sa bann blef la, samem ki mo dir, nou konpran kifer li kit gouvernman, li ale zordi. Zordi, li kone ki sitiasion la ti pou ete, e li prefer sove, li ale. Me apar sa, so lipokrizi. An deor bann tor ki atribie a Roshi Bhadain, me kouma pou kapav met solision pou sa bann dimoun ki pe soufer, sa bann fami ki pe soufer? Si mo ti ena enn solision la, ou krwar li pa ti pou enn plezir ki mo kapav anons zot lasolision? Me se enn zafer ki nou bizin travay, parski pa bliye, inn fer gouvernman met kas, dan moman ki inn fini met 3 miliar, Labank Santral inn deza avans 3.5 miliar. Me mwa, kapav pran finans fon piblik e met kas, kontign met kas. Donk, nou bizin gete ki manier nou resi ariv a enn sitiasion kot nou trouv enn solision. Me azordi, sa fer siziem zour de grev. Eski ou ena enn mesaz spesial pou sa bann personn ki pe fer lagrev azordi, grev de la faim? Mo redir, mo sinpatiz avek zot, mo konpran zot sitiasion, me mo redir ki grev de la faim, li pa enn solision. An tou ka, li pa pou enn solision, hein. Sa mo kapav dir avek sertitid. E si demin ena enn problem sante ou pli grav? Ou pe trouve ki pe arive? Pou Metro Leze pe fer grev de la faim, pe pou tou zafer, me kouma mo fonksione, mwa, mo enn gouvernman, mo les dimoun size? Sakenn bizin pran so responsabilite. Alor, be si koumsa, be nou pou koumans fer grev de la faim pou tou zafer. Ebe, mo enn gouvernman, mo fonksione an fonksion de grev de la faim, savedir mo bizin fer bann zafer an fonksion de grev de la faim. An tou ka, sertennman pa koumsa ki nou pou groupe. Sur un autre front, zis pou lafer Chooka, kot to nom finn site dan le kad de trafik d'influence, entre guillemets. Be, mo ti anvi kone, e mo dir, si ena enn alegasion, vinn fer alegasion la, klerman. Kisannla ki pe fer alegasion, pe dir ki ena trafik d'influence de mo par? Non, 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 mo nom finn site par rapor a madam Chooka. Non, mo nom site. Ou kone, eskiz mwa, ankor enn fwa, enn lagazet met mo foto avek enn serser korean, e, kouma dir, ki rod fer krwar? Rod fer krwar, kouma dir, be, mo'nn fer kiksoz ki iregilie. Me, finn kare kare, mete. Mwa, mo dir, si vreman ou genuine, met li. Mo prefer sa, mo kontan sa. Si ou mete, ou fer enn alegasion, ou dir, ou akiz mwa, lerla, mo pou pran bann aksion ki bizin. Lerla nou pou gete, sipa ou ena rezon, oubien sipa mwa mo ena rezon. Me ou konfirme ki ou finn rankont sa misie la, e Bien sir, mo rankont. Me se enn kontex. Me inn prezant mwa enn serser ki finn vinn avek enn inovasion dan domenn lenerzi, prodiksion lenerzi. E mo interese pou kone ki bann nouvo teknolozi, ki bann nouvo devlopman. Dan sa kontex la, mo'nn zwenn li, e lapersonn inn explik mwa inpe so bann invansion, e li ti anvi fer kiksoz dan Moris. Be, mo'nn ankouraz li, mo dir li, be bien sir. Parey kouma mo ankouraz tou bann dimoun ki interese ek Moris, ki anvi investir dan Moris, ki anvi aport nouvo teknolozi pou Moris. Mo krwar se dan lintere mo pei ki mo fer sa. Me mo pa dir dimoun al fer bann zafer ki kont lalwa ou ki iregilie. Dayer, ou konn mo konba ki mo pe amene kont bann dimoun ki al kont lalwa. Nou gete bann mafia ladrog, bann trafikan ladrog.